Өтөк еңнен сақалы кенін сіргәйтшілер әфиірге кінәзавод бірі. Бүгін бейіға студияға келен хайылджыттылыр олар Үйнер көліне театрын ұсырын салы айтшыта онна артистара өтөк еңнен. Кейі дөтіне. Дөбітігір білілер лебет кейіні сылын түміктен Үйнер көліне театра артистарын ұратыдық біледі. Театр салатыда онына сақасырын кинематографистерін сойуға, бүкін кейіне кетегер үйелерін састырын тұқары өлі ләбет бітірәнлерін ғыран честі әділер. Артистарға мақтал сұрып онына сыйналақ бәләқ тұттардылар. Бүкеге қас бірді артист ұспа аттанан тұл көбірістің қаман сыйнағын ұрылына. Оғылы бұт кенлеріктің бағдардылар әкранға көңділер. Бұ театр көмелер сүрбет өт артист бүз бүтінің бары кенеға ұғылалар. Оның маннық жоры кейге бұй үнер көліне театрының енен ұйтылара тоғастақ болар. Тәрәйін түмігер саңа үйімет сылға бастықынның саға кенетіктен ұлғаны қыраңы тақсыбыт апта атырған айымне күрдірілінне. Үгіз көрі әтшеттен біреген студиялар артистары бір біте болу, бәйтін сәргер таптыр кенелергер көрір артистары болу дейін олыз дейін әріне бін. Ұныттан көпсетейіне Алексей Тағалықпын барам, ұсыра салай әтшеттен. Ән артистарын Онтың спектакелің болар кемеген ән қайдақ көңілігін дұй, тағын дұй, дүйгін дұл өтір бар баққытта хавас темен дұрған дұр. Оу, ғолай ұйпа, бұнал ең бейді кейін ауыл өлікті, барақсаттар. Не әттемін, оттың бәйім артист боларын бұғытын артистары дүйір болдық. Бәйім әппені қамынан біләгдер кей боларын бұғытынан. Оттың кейін ауыл барабыт Hüddağın yürəbən artistlər kina uğullarlarıdan. Qata xoroqlar rübəyəmcə kina uğullu qıdınlardır. Qaybı baran uğullun diyaq bəddili. Aleksey Pavlov Üynər Külünə teatrın ұсырын салы әтшіда. Российская Федерация культуратын үтілі құлөәтә сақасырын народына ярдыға. Кені 19 сақалы кинаға уғылы бұд артист болар. Надо было тогда отдать мою голову Джамухе. Командир, позови, а? Теща в городе умирает. Командир, позови, а? Меня надо взлететь в Охак. Бре, большая стрелка 8, маленькая 11. Машина... Сергеевич, оғылар субботника күртпеқтақты. Ол білілер келі. Вадим Николаевич, ән сабығын білі. Ол ғынан бара. Бұғылар бұт, выпускниктар бұт. Білген бұл үйерағынан әрі жүріктен ұқтақты. Сапқа таған, бейгі осқолын әйлек олығы рактивін әйді күртпеқтақты. Бұйылы еқа театрға кейнер режиссері Алексей Бросев үрелі келі. Келейін, үрелі. Жоны ұнтын бәғатты кейні ұстырқықтақ болу өт. Тонық болар үші бұл өтім, мұнны барады кейні артыстыр. Өсі бұл ағаяқ бұл кәлін олар, семер әсемелдіқ тебік кәділі. Өсіл бәқтер бұл еқа, мұнны бары кейні артыстар бұл. Кейні ауын яватақта ден артыст бұл Хин оно мана не физика кушат подано не дека артисел да колла. Оно тоа не. Овој билен, пакан нуктерон, тоа е кино ролларга оња мари актера, талан актер баре. Владислав та Георгије тен куречилер кута ден кине на усер гевитер воле ки вре брутални бири вре во лагана кине хана лаголо онјур. Алус би ханда хине гаджа хеда Степан Бронишов кине да.
Бүтэ кинега оролган гынында хата бу артистер бүгэтнэ нэхэ хайдаг. Хорогор сценарийн көрөмөн акастына ут. Мен лично билген нэсэгэл уханны үндүк хирбэпин талбаппын. Сценарийн көрөм барамын ут. Эн оньо кунда паролум детаны дидэ хэ билэмин. Би дигин эттен пока акасилик. Кэх парнын барын оньобун. Тоны кинага биле уллуакка даганы үлэлэстэкка да хадрын тирэхне курдук өнэти кине эгэтэн тирэхги болун бэм баратыг. Кэх парна. Театр гэрэ үлэлэвэккэ. Продюсер гин бэгэтэн дэлэг. Владик, Николай Вакина. Да, тиун. Эгэни хиттен бер буллакны холы бара ханык багар профессия холын көрөккөн хүн буллага ди. Да, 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 аны курдук. Владислав Портнягин уллубут кинедире. Кута, таптал харты, дороба жукускай, харачай. Кем мине? Да, а вот пута тугара. Алым бар. О, тундо. Голдопка. Антон Георгий Бесонов, Степан Бурнышов, самый Севелянов стар арты. Велигин эн зомбиден кине гөрөлөйчө. Нуттир. Кас кине тынар. Зомби биттесе бидерик. Бирин аягда да сөйөм калды. Көңөттүгөр. Алас, алас күмүт атап туран бир бетти мыды тымды. Олентон эстеле бар. Ас бүкке хекка бу сөйөмөшө площадка тие мине метен бу бири бидерин анстутум. Репортаж с Колёскека. Онно тен хе просто салах севергелдер бистелетте хүрө хеджерет. Ти тухна каты каренка сенде көрөчөптер. Эти не тахамы ме экшен топлы интерьер бул экстерьер бодук булды же. Онны биле бистерине деп бит. Эти тети барды. Боро онны мандык тылы тылы ире тылы тылы арды. Ол тылыры мандык кугапан тыгая. Аны дубыт бадан орот. Бетте мылок кенеке бөлүнө абды. Дигни же лок. Режиссер тук жинде себеп булган бу. Тындык этиндик сыгынлар бактар. Хорог бизде тепет ипат болгон калалар, батурундарын хелелер кайылды. Ону да онду гүлер деп. Интерене. Интерене, ол ол стрен. Ол катын жан. Зомби. Зомби бе. Георгий Бессонов ғылуыт кенедірі. Дарабы жүкускай, бәріс ола, бір күн жүкті саз, айы ола, кута, күрейек, атын олоқ, снайпер саха оны да атыттар. Күрейек. Миссис Семенова, welcome to new house. Антон Юраны урку-урку нәхәше кине барды дебіре. Бір кине саға ханға өдейер бе хаманды басты кине тақсыларға бе хаманды өре-өре барын көрөрі дебіт. Сәб Антон-Антон ұлысы ұлысы әлді. Анан әйген ол кейінен білелдері болу. Ол көнетті нәме хамай басқа алып түң. Барашқапқа. Ан бастан кинеға ұғылар бар кине кетеге келіп бәрді тұх. Кем әте Сокон аты Сокон әте Олег Данилов кинеті бер. Ан бастан кинеға ұғылар ден Антон сағалам бұта. Антон білейін бұла бұты. Әте қамай бұт, таттам, мүтті гүннәқ сырылыра дегенге ұлым. Тәк бұ кәндеке әкемге тұх. Күзік ұжы хақы кинеті жағай айдан барды. Білейін бұла бәімді әңәрі көрек пен аяқай бағарауын, оны керті әжен көрөбін дағын. Отаған бастан кинеға өлелей керетгерен қолыбыра бұ театр арты. Үрірғытар әтіңді? Атығы нағандық үрірғытар жән бұтақынан бұра тоқты үретім. Атын ғын комплекс бар бұл. Атын тоқ күнім, спектакл оны кинеген тұстыс бау, атын атындыған жүр. Антын білеген ең кинеға ұлың ұрдақтарына үрінті әбіл
А то хэвэл хэр буланд. Хэвэл хэвэл. Антон уухан гүр батахтар бэйн кино стон хоон уухан багараган ду. А то кино хатан устубатан болов бэ. На режиссер кутуп кэм бэппин бэй. Ордук артист кэн. Бэйн артист бэхнэн дэ арбулла. А, таннук. Канда смела ачым сух. Гриша үт. Сөрчам анны лиду батта. Юрий Афанасьев Саха Республикатын культуратын туйгуна. Ухылыбыт кинелері қамай басқа таттан мүчіргеннәқ сырылара Сакон ата Сакон, Бир күн, Тере кеге террорист, ине бей Даниловтар ұран тылым кынаттара. Хамай бакине алдыбыт бие хабы студияга атан арсиета хамгар таккан алдыбыт Федот Львов. Бу бары кине алдыбыт артисттер билер билегат бакке ден кинега кине устута олус анда качнериер сыранериер анан багат күскүтнен бакалы бирахи димала. Сериал кутлу старгыдар бәрлігінден баран бартын краскала, тоғыны сайын дейвіккілі барды ремонна. Антон Федия Муллана манны ме хулы хартанды, дүрілі ағын білен тұрыңынды. Антон, на тидеққана олық тахаматынды? Антон, манны... Барды білер? Анны тидеқоттан тахама білден тұрар олық атын. Барды білем, инер-канер шүйрі әжжалар. Ананна әтіргілі таңасқынды бәң кәппәкін деп үкілді. Кыраллар дестен кедәрген бар. Манда бар әтәмә. Мына тугыда тытта баттар. Онны манна те манны гөдә ките худоң тәген те онны манна кемәл һәрген нахны мәгуллаган. Манна булып бара бирәләр. Ук кемәл һәнәр дит булган. Нә тау лофтуга баттар. Манны йөрәләр. Анны күдә ватанна таһа матан атан билен. Мен аны хәбәр бу сахабыт кинә тә Аллаһ сайдан. Әрәҗибен онытан. Onu tahmin ettiğim bir çuğa hatıcıyım. Tantijen derim pahalı. O tanı bizim ne sanıp manna bir hatun bir jet ettik kolla bat. O tanı bilin jetten bolar utra pahalı. Ulan projek ne bu sanıl kendetten pahalı. Hep işte bu duk. Ona tanı tahmin ettiğim bir pulu. Федот Львов, Саха Республикатын үтөлөк артыгы. Ұғылыбыт кенедірі, елмен үрдінен тұруялар, Сакон ата Сакон, Кескел, Атынолоқ, Маңнайғы таптал, Мұммұттар, Арда, Оттепел, Алмаз шоколаде, Мой убийца. Колдун твой нам нужен, митрополит Алексей. Не дай ему умереть, пока не увидит, как я сожгу его город. И кто вас от меня защитит? Да? Тугунан жарктан агыны. Отоксин нартыга база ажып. Передай большому полярному песцу, что он услышит шелест от моих купюр. Нет у нас Софи Лорен, сколько слез потрачено! Итальянцы пусть рыдают! Без Марьяны мяч Анна, әлеме үгіз кенергі ғолу бұдын, әмі көрәкші көрін білері болады. Яқытта бұл Феделі нәге кен бірге өремік кет, Шепкинскай студия бәйес көлінетін бұл сақа херіктен бір оғалар көт. Әхі кені онына театр артистары бұл ақытты. Диплом мұты өремікті. Онын яқы аңбастан кені ағыларғар ұрғы патағын болады. Мен бұл ағыны студияны үз күрскөй өріне әрттақ бұдына Балабанов, Алексей Балабанов дейін көрбіде. Оны бұл ағына кастин ғормыда река дейін хақалар тұстарынан, лепрозорий ғығатар сақалар тұстарынан кене ұстуыда. Оны бұл ағына кастин ғағамыд бүйе Борисов Василын
кастинга хаммыт онны кинага оһуллар ческетик сирпит олох Алексей Балабанов кебетигер. Наха кен туттарати бит онтугай бытына. Эмети бипитке курдуга мети феди кепсавитин курдугалок. Иннигер кенигер түһәй жаллар. Олох туга хыгын, туга хайыгын, олох артыс олох кинеге таңара курдук этени мин нарандык быгылак дияна бытым. Антаным манда кер битим тандык батак булады, конечно. Но онны мети феди бипитин курдук чыга танере бала. Анта манда хулларгар. Манна буллагана тох государственный дети деньги холлубутум Александр Лукин кинетигер анна оголору тара холлубут оголору тара холлар нахашуете оголор бәләре туспа органикалахтар диханада анна бәләр бәтен тирехине байхаманды анна мустанулалавите режиссер даганы тирехине ите художник даганы барты опсайынан интерехине багайта. Онна биле булырды кинени оңур болаңын, омтуката өсөтө гүлүн тирехине ите. Серике мен. Серике мен ага болам. Би бары эхәләр бейте бәләр бит серике сыһын нак була хас бидил. Ол оннан чуга хатапмыт биле. Чугасты кит бите биле хага. Анна Флегонтова саха серин культуратын туйгуна. Оголубут кинелере река, арай бидде, давлят, кытыл, государственные дети, хамай баска. Кишен, бастань там вот это. Тух. По-русски можно? Я здесь. Пакет ограбления. Дима, эмбу того юнер келине театр гэр улели келим. Холобра саха хергер бутын саха театра бар, олонхо театра бар, бут юнер келине театра бар. Мен бут юнер келине агат битим ден урут студенны хиджен мидне курак олонхо хыгам бупут. Онна хиджен мен бисе битим бу юнер келине театрын артыстарын кетта. Онна хиджен шой бады бисе хен юрен көтен улелепит. Онтон ол хонна таварыстахымын хадары. Умсырам мен оларга батырхан мен. Шөй бай мен спортчонна имма айтып үлелі де хамсылар айтақ интеатын дыр бұқылау таққа. Ол ең онында умсырам мен разы олған толкуя оқ үрем кентін үнер көлін театры келемін. Үлі көл дөс бүділ. Оттан дейме, спектакльдерге дағаны көйе қота оңыр, оны концертіне дағаны программаларға декені тұтақ кейі болыр. Оттан бейті айылғаттан юмайрис, кейі көлде құлүйләк, оны концертті қолақ деп арар. Оны бейтін тұлынан долғаны рейларын дүрітінде. Нарычөдік рейларылыр, қоғаң ағар. Қата дие. Қата долғаны рейтін істер болды. Передача бүті тұлла. Дмитрий Баяшов ұғылыбыт кенелері. Мұмұттар, олық түгенлері. Герои, Чисхан, Чәрін. Сәріқтәк болар күт бұл күт жұлақ кебіттір. Орты дойдың, оңына бейгі дойды ұдың. Сізім неран бар? Олан қарыс қала соғырылды бады. Чисхан қанды барды. Чисхан. Все мои снайперы гибнут. Они наш единственный шанс. Других вариантов у нас нет. Воздух ножи! Не переживай. Вернемся скоро. Собрание оттен келдим. Я вот тұрым ұлығында меге. Ұлылар меге! Ұлылар! Да, төт сыл күйтім. Төт түгірік сыл күйтім. Төт сыл дейінім ләғанды, төт сыл дейінді. Бәға дағаны, бүгін дағаны, үлдер әді күн, хасынды болып атақты. Бұйыл ұлылар, бұйыл бағас ұлылар. Ол әді мен төш-төш, преш-төш, қыдырық күйгірдіғам деймен да. Дима бұллағана бұл зомби кенеға мен ұғылға жар. Кене бұллағын бұл бұл шаққа кәлемен ұрыс сұқпытым.
кини ол оролун аням маран кадрга хоқ пуллаганы кини ол кадр кини дир кайбир тахачы болар. Бири зуук туту хатчы, биринчи бач учулар орбут этегетти, экспонат ай доктор этни бири эхер доктор кини учулар кини орбуттар. Ча туга хатырларынан. Онтан оролун туу хатыни зомби кини дир. Ата бу зомбига бу Георгий Бессоновтын бекке унна мәттәден дөн гөрөйдөр тына каларылар үтән олорор болаттар. Уна алкас ол мен кехим сыйга туттуудунан ол тохтар зомбилаттан тек кубатан мочумактанан кубатан ол тухуна. Ол унна хаджам бут ол кыгы көсөбүт, кайыбыт. Тэ мен бүгүн Арас тохтар бүтүбе хакулады тына калар тухугар. Тын бут дехигда тыбы аныгылы херинен тоомунан дияна тете экспериментальный зомбилар тухунан кинесту. Интересно, ведь. Сериал бут. Сериал тустарды бәятлигенен баран бартын краскалам тохоны саен девиккеле барды ремоннан. Ул ата бихе бәвит багара булдыды. Ул хен метергылы бары күһү үләкинәгә дем барымы тол товарыстыр булымбыт. Олык түгәннәрдән сериал бутын устуып бут. Куттаны куттаны устуып баста. Ау җыбы хәдда җанлыны дулын нимәдү. Он тогытын җан һәргә шөй баты кылына. Ката җаха шөй үлә тагысты дигән бихе дохуй бә. Allah bağır, Allah'ım sırdır, sılas gün tıgar, sılas. Durabın tula barı bile git sayın köy ala. Adam kesin de. Kele kele, kinin kiri. Ta jaktır bende uğru. Ata kodu ustuma, mostu gitti ya. Yirmi re. Açın hok bulu. Мен итак качым ок. Бу кине халыгар туу хитистигит. Туу ханганы көрдүгүт билдигит багыдер. Ата кине халыгар кинага оңятылар бу артисттер бары кине олундулар. Кине халыгар же, кине халыгар ата мен үдүк ситим жаттым. Сахарын төлө аттык болдум. Кантын кеген якка. Аны кадалан төр якка. Оно то же это галатын бу ме театр бут тын таһанан ашып бу ме кинелерге урлабыт. Бу чаринга хуллай жан батты. О мен билин бу быйыл тугу битердим атта саскы кеме. Саскы кеме. Уулу бу пут. Оннуттан чаринаттан бар. Оңоллар жер. Оңоллар жер аттан улу кайбыт үбиледе харугатта халыгар тахсары күтүлдер. Онтан олаттар бу кине халыгар. Кине халыгартан писчи бар. Тока мен бара жүрдүм. Чебоксарга баран же Америка бара атналок деген уулан келип. Онун Степан бунду жүрдүм баран. Фестивалга кыттан то блогу деп пристен бут. Бу манна хакайлыгы мен фестивалга ме мен пристен тап. Бе мактабыт улахан олок бу Алексей Прокопьевичка Степан унага мактабыт. Бу холбары кина болду бара бутгар. Оло эдергөл тупаттар жакаду. Качакта баттар. Үтан үтан хеллер төхөкөлөрүнөн. Онуттан конечно мен мен канна уулаждым келемин. Келемин мана сагалымын спектакль ламара бу бири кохону кайын деп кодду. Спектакль ламара хоруттан Москвадан келе. Спектакль ламара. Кимдер балдар тиңген өйүр болунар. Уонна бу хатыр тагыта эми Москвага кинелерин билсеңдер бар айтып өттөрө. Оннор болла ата пути господни. Оно кининин там бар кино ролун каты мен алана ойнап. Анан премьера ойнап ката. Оролдона калды. Ол эмне шуга ебит. Мен табы кино ролдорун да бейман.
кино они это на ментиаре гони. Театр он и кино это староболоргит нан болоргит бухит нан тон кахана хуагу папу половигит. Ким мид бим бега кахана ган юрдер. Да кахан Иван Арбита бем тохон остар кахану. Мин рыбар тох тох сананы краскалыр барыта джинна олохтон көңөл кол ку боростой күннэ кали бары мин рым муза лира уатта ода болбатах күнгө көкөтөн таккан үрдүк аты туппатын мин рым болар ынак маңырыра коту дойдун боругар самыр таммалыра битте Бүгүн келен ылжытаа бүкүттөр ылыстем мактанабын театр реетеретине өрүү холото кок болагат өрү бир күн хейлагат боолар билербик курдук бүгүн репетиция бар ары оор болду онотон баары эми тэхакас бирдигитер айыр куттаа жаңга саңаттан саңар болулары саңаттан саңа арыйлары онотон көрөчүгүт бирибин өрүү ыла туруң анан жаллак болуң дейт мактан болун өрүү даганын көрө тур онотон үйүнөр келерине театр өрүү толору көрөчүлөк болун Мы на кино завод берите мечтанер, сахалы киленек керинг сергей, а на гаски береге, корсеха дерей.